Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, ni bula vinaka na gone. Ia. Ni dua vata vola toka mai na yakavi ni vakadromu siga nikua ena vuku ni kena namaki tu na porokaramu namaki, sa i koya na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Ele na domoni na itokani. E, o Bill qo. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni dua vata vola toka mai ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Ka waci tale tu dua na siga ni qaravi tavi kemuni kece sara na veiwekani, vakauasivi vei kemuni na yadra bogi. Kabani kece sara security na Dovitia, vaka tale kina vei kemuni na veiwekani veisemati voli tu mai qori vanua tani. Duidui na gauna daru veisemati voli tu kina, duidui na siga, duidui na gauna sa vagolei tu ena vanuinui vinaka levu ena vuku ni veisemati, no? Ia, dina sara. Vei kemuni na veiwekani, Fiji Showcase 2026. Ia. Sa vaqo vei keda e ciwa na siga ena kena dolavi tiko ni ka 19 ni siga ni vula oqo. Ia. Ia taucoko tale ga na siga na kena qaravi tiko kina, qai lai cava sara tiko ena ika-27 ni siga ni gole ni vakalewe levu. Dina sara. Vakavuvale ni laki vakaivotavota ena vuku ni iyaya so vinaka. Na veikabani taucoko duidui era na laki volitaka tiko na nodra ivoli, ka ra na vakalutuma sobu tu ena isau ni iyaya ena veiroro vinaka kei na vakatau ni noda taga. Veivakamarautaki tale ga, na tiko tale ga kina nodratou na mataband, ratou sa practice sara tiko ga ena gauna oqo, rehearsal. Back to front band. Liuliu ni band ya o kabani Mika, sini tiko o koya ena yakavi nikua baleta na vuku ni nodratou vakavakarau tiko. Sa au rogoca na domodratou sa tiko me dro ga mai. Sa dina. Vakacava o Aci Demesi? Aci, o Aciqu, koya e, o koya na ka e matalia kina Demesi, o koya e terenitaka na domona, e terenitaka tale ga na yagona taucoko. Io, vakamacalataka tiko o koya. Tamani ladelade. E vakamacalataka tiko o koya na domo ko e tu yavi koya, e sini domona dina. Ko na gauna sa vuvuci koya kina o mataqali Maka. Io. Tukuna o koya ni. Uvuci koya. Sega, io, oi, na tukuna o koya. Io. Ko vakamacalataka vei keirau na maca sa oti. Na maca sa oti. Io. Vakamacalataka koya ni o koya via lagasere. Io. Ni o mata. Oi, o koya dau, ni o, io, io, dau o mata, o nomu mata qori, io, mataqali qori, Marika. Io. O koya dau kena dau na lagasere. Io, o koya a lewena tu mai na dokidoki. Io. Oti sa mani gole mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Qai vinaka, qai rau mai sota kei Aci. E vinakata o Aci me kena dau tale ga na lagasere. Kena ibalebale, kerea o koya vei Mark me cava? Me vuvuca na gusuna. Oi, me vuvuca na gusuna. Io. Sa dina, sa dua na iwalewale vou ya. Io. Ya vei kemuni na veiwekani, se vaka vanua. O vinakata me o dau lagasere. Kei iko mada, iko vinakata mo lagasere. Kerea vei mataqali Mika. Ei, mataqali Mika. Kerea vei mataqali Maka. Ia, vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara wekada, namaka tiko mai na Back to Front band, e? Ia. Back to Front band. Na ratou na veivakamarautaki qo, ratou ga na nomuni dau ni veiqaravi. Sega wale ga ni ratou kabukaburaki, sega wale ga ni ratou veivosayaki, e ratou dau lagasere. Iko na raica kina na domo i taciqu o Demesi. Io. E dua tani na domona. Beta ni vuvuca na. E cava e, ui. Tukuna na koya vei, na maca sa oti. E cava, e wave se soprano? E, na domo e solia vei koya. Io. Eda sega sara ni kila me kalasitaki vakacava. Sa dina. Tiko toka mada ga i ra laki dube. E, na domo. E, qo ni vuvuca o mataqali Maka. E vuvuca se uvuca? Io, o, qai tarogi Dems ga. Me kidavaki vei kemuni kece sara wekada ni sa qai dolawa lesu toka mai. Ia. Na dreve ni veitolili kece sara na vanua veivakaleci toka na yakavi ni vakadromu siga nikua, nuitaki. Ia. Ni marautaki toka na noda veitokani, vaka tale ga kina na veitavi eso eda qarava. Dina sara. Ena siga vinaka nikua. Da raica tiko na veitukutuku ena veiyasai vuravura. Ia. Na kena yaco tiko na uneune. Uneune. Ena vanua levu o Philippines, eda tubu na noda loloma. Ena veika e yaco tiko mai, sa na dua ya. Vuqa tale ga mai Japani tale ga laki vakilai sara kina. Ia. Sega wale ga ni uneune, vakilai sara tale ga na volcano. Oi. Volcano eruption. Mai Philippines. Eda qoroya vakalevu, eda, isa, au mada ga, e mosi sara ga na yaloqu. Ia. Niu raica tu na nodra, ira na gone, na nodra sa rerevaka na veika sa yaco. Era sa veicicivi mai tuba, era tiko na qasenivuli. Da raica votu vei iratou na qasenivuli. Ni dina mada, ni ra kila ni nodra responsibility ya, mera na maroroi ira na gone. Io, ira mada ga vakataki ira era vunitaka na rere e tarai ira tiko. Vakacava ke yaco na mataqali uneune vaya, na cava na tarai iko? Na cava tale na tarai ira, tarai ira ga na rere. Dua tani meu se donia mai vadua e dua na ka vaya. Se bera ni donia vadua. Se bera vakadua ni au e dua na uneune. Oi. Io, e dua na uneune o sa vakila? O sa tarai kemuni oti e dua na uneune? Tarai au na uneune. Dua na macega ni qai lesuvi kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack, Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. 7th of June, Fiji Showcase 2026 at the Vodafone Arena. Suva! Fiji Showcase, Fiji Showcase. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Tomani ka kuri na ikarua ni wasewase ka iotioti tale ga ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Vagolei tale na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara marama tina ena vuku ni kena vakabutari tu na vakayakavi. Vei kemuni na marama tina, sa buta na vakayakavi mai vale? E, cava o caka tiko? Io, sa buta tu na vakayakavi mai vale. Vakavinavinaka vakalevu ni ratou tale ga era na dau veivuke. Vei kemuni na turaga tabu ni dau veivuke vei kemuni na marama. Kevaka keimami cakacaka, baleta qo dua na ka levu, e kauta tale tu ga ni vale ilavo. Iko vaka mo dusia au tiko mai niu marama tina, au qai mai dabe tiko qo. Dou kua ni marama na kena. Ia, vakavinavinaka vakalevu, vakilai tiko na draki batabata. Ena noda vanua, bau kiki sara ga na batabata vakilai tiko qo. Oko, oko. Mataka lailai sa dau dredre dina na vamataka. Keitou mada, ni keitou tekivu tiko na 6 na kaloko mataka lailai, e. Sa koya ga ya. Eda sa vosota ga na ka ga ni vakasama, qai yakavi vaqo sa vakilai tale tu na batabata. Da ra maroroi vinaka na luveda. Vakamacalataka tiko o Yasava, o kabani Yasava. Io. Mai Nanuku, vakila sa tiko ga o koya na batabata. Ai, o koya video call e nanoa. E vadu kece vakadua tu na gusuna qo. Kaca tu? E vadu tu, vadu. Vadu e cava? Vaka tu, vaka, ei, e cava? E cava, o kana uro? Sega, tukuna o koya ni, e cava? Kania beka dua na kakana uro se waiwai. Moce batabata, batabata, moce tu o koya qai batabata. Sega, e kakana beka na gusuna. Qai kila o koya ni cava, vaqo o koya ni kisivi koya na tevoro se cava. Sega, e kakana na gusuna. E kila ni vakilai tiko na draki vaqo, vaka me dau mamaca mai na tebe ni gusu. Qai sa kaca o koya na gusuna. Oti ya, qai boro o koya e va na uro ni bulumakau. Sega, tukuna o koya ni kisiva na tevoro. Oi. Tiko na, e? Au sega ni kila. Au tukuna vei koya, io, me aro tiko me kisivi na tevoro, baleta ni sa dodonu me tawa na vale i Nanuku. E se lala tiko ga. E cava beka leqa, dua na lewe ni Vugalei, dua na marama ni Vugalei, e galala tu, ra lai vakatawa i Nanuku. E sega tale dua na ka e vo i kea. A? Sega tale dua na ka e vo i kea. E veisureti o koya vei iratou na gone yalewa i vale, eratou lai gunu yaqona. Eratou lai gunu yaqona na yakavi nanoa. Tukuna mo ka ko veisureti qo. O keitou na sureti, keitou lai volivoli tale. Sa rauta me sega ni tawa rawa Nanuku. Le sa sureti tale a tevoro ya me lai kisivi koya tale. A rauti koya na tevoro. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na luve i Viti ni dau toka mai na yakavi ni vakadromusiga nikua. Nuitaki ni marautaki toka na veitokani. Da raica tiko vuqa sara na ka e yaco tiko ena noda vanua, na kena tubu na waigaga ni veivakamatenitaki. Dina sara. Vei keda na itubutubu, dau ni veisusu bibi tu kina na noda yadrayadravaki me baleti ira na luveda, na veika bibi meda na qarava, me baleti ira, kevaka da lomani ira, da lomani ira dina, e dodonu meda na kauwaitaka tiko na veika me baleta na nodra veisiga ni mataka. So era se ka lalai, eda nanuma ni se wawa, se sega ni gauna ni kena tukuni vei ira na ka. Gauna oqo, na gone era sa, o vuravura era sa kila sara tu ga na veika e yaco tu i vuravura na luveda. Dina sara. Na talevoni, e? Na ka kece e yaco tu, na koronivuli, na veika era vulica i koronivuli. Loma ni vuvale tale ga, dodonu meda sa na veitalanoataka. Lako tiko na vosa. Io, meda sa na veitalanoataka tu eso na ulutaga bibi, na drugs. Me sa tukuni sara ga vei ira, ra vakadaberi, vakamacalataki tiko vei ira na ca ni taurivaki ni drugs, na kena revurevu. Na vanua, na vei crimes tale eso ena vakasucuma mai, io. Dina sara. Na butako, na rape, na veika kece, na ka caca kece. Na ka caca kece, na tauvimate, na HIV, na kena tubu tu qo na iwiliwili ni HIV ena noda vanua. Ka qo e sega, ka qo e basika kece mai ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Sa tubu tale ga na so ni bula, da kakua ni da goleva eso na gaunisala butobuto meda rawa ilavo kina. Cakacaka ga vakadodonu, masu vakalevu, meda tudei tu ga ena veigauna taucoko. Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava tu ga ke? Ia. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni noda veitokani toka ena yakavi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni kece sara wekada. Naka. O ni sema voli mai, vinaka vakalevu Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Ena noda moni itokani. E Bill qo, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.